Битва под Лоєвом поміж войсками Великого князства Литовского и украинскими казаками, союзниками Москвы, отбылася в самый разгар украинского повстання под керовництвом Богдана Хмельницкого, докладней украинско-польской войны, якая выбухнула у 1648 годе. Битва каля Лоєва у липені 1649 году была ярким и важным эпизодом этой войны, який істотно повплывав на її далейшую ходу. У Білорусі до сьогоднішнього дня не випрацьована одиного агульнаприйнятого підходу до оцінки цієї події у контексті білоруської історії. Битва под Лоєвом 1649 году набрала розголосу вже в 17 столітті і прославила невелике білоруське містечко. Друкавалися гравюри, ткалися гобелени з виявами битви лагера литвинських військов, а вже праз два гады після її Лоєв був угонорований особним малюнком під назвою Лоєв у 1651 годі. Варто, однак, пам'ятати, що гэты розголос був справою політичного народу Речі Посполітої шляхти, яка і здушила рух українських козаков і селянів. Менавіта з осіроддя шляхти походять тогочасні письмові криниці, по яких ми вивчаємо історію. Селяне своїх хронік не писали, для сучасних істориків вони застаються мовкливою більшістю. Правомірно поставить питання, а як нам, сучасним білорусам, оцінювати Лоєвську битву? За кого переживати? За козаков, серед яких було шмат білоруських селянів, чи за войска Великого князства Литовського? Окрамя того, є більш конкретні питання, зв'язані з самою битвою. Що до неї привело? Чому менавіта під Лоєвом? І врешті, хто її перемог? Поспробуємо розібратися ближче і керуємося під Лоєв. Українсько-польська війна, яка почалася у 1648 році, називається по-розному у різних країнах. Великою козацькою війною у Польщі, визволенчою війною чи повстанням Хмельницького в Росії, або національно-визволенчою війною чи козацькою революцією в Україні. Головна причина її вибуху – нежадання шляхти Речі Посполітої прийняти у свої шереги реєстрових українських козаків. Это значит перетворить Речь Посполитую двух народов у республику трех народов. Польского, литвинского и еще русского, это значит украинского. Казаки повстали, до них долучилося пригонное селянство с уладанням польской шляхты в Украине, и война набрала еще социального и национального характеру. Казацкая украинская держава імкнулася силой долучить до себе паўднёва-беларускія землі, дзеля чаго неаднакроць высылала ў Беларусь буйныя вайсковыя аддзелы. У Беларусі украінскіх казакоў сустракалі па-рознаму. Частка прыгонных селянаў, гарадская басота, часта з радасцю, бо бачылі ў іх вызваліцеляў ад сацыяльнага прыгнёту. Іншыя слаі насельніцтва адназначна варожа, бо для мяшчанаў, шляхты і асабліва габрэяў приход казаков приносив одно пожары, рабунок и смерть. Полявый литвинский гетман Януш Радзівіл поспяхово провел кампанию 1648 и зимой 1649 году, очистивши от казаков земли уздовж Припяти и Дняпра. У 1649 годе Богдан Хмельницкий остерегался удару литвинских войск с флангу и выставлял могутные заслоны. Высылав у Беларусь казацкі аддзелы, каб апярэдзіць затрымаць Радзівіла. Казацкія войскі мелі задачай уздымаць на паўстанне беларускае насельніцтва пад лозунгамі змагання супраць шляхецкага прыгнёту і абароны праваслаўнай веры. Калі ў чэрвені Януш Радзівіл разграміў атрад палкоўніка Галоты, Хмельніцкі тэрмінова адзін за другім выслаў у Беларусь некалькі аддзелаў – Гаркуши, Падабайлы, Крычевскага, каб спыніць гетмана, не даць яму злучыцца з польскімі саюзнікамі. Варожыя войскі сышліся менавіта пад Лоєвам па той прычыне, што тут знаходзілася адна з найбольш зручных і таму найчасцей ужываных пераправаў праз Днепр.
сілы бакоў былі няроўнымі. Казакі мелі не менш як трохразовую колькасную перавагу над прыблізна 7-тысячным войскам Радзівіла. Але ў гетмана пад камандай былі выключна прафесійныя, выдатна ўзброеныя і абучаныя жаўнеры. А ў варожым войску прафесійныя ваяры казакі складалі меншасць. Аднак перавага ў колькасці была занадта вялікай, і перамогу ліцвінскае войска здабыло не толькі дзякуючы ўмеламу камандаванню, мужнасці жаўнераў, але і спрыяльнаму збегу абставінаў. Гетман Радзівіл летам 1649 году вёў войска на поўдзень, каб вызваліць паўднёвую Беларусь і потым перайсці на Ўкраіну ў падмогу каронным войскам. Богдан Хмельницкі імкнуўся любым коштам затрымаць Радзівіла ў Беларусі і з гэтай мэты высылаў супраць яго буйныя казацкія аддзелы пад камандай Галоты, Падабайлы, потым яшчэ следам выслаў падмогу пад камандай Крычэўскага. Усяго сабралася з Крычэўскім каля 30 тысяч казакоў і паказачанага сялянства. Крычэўскі вырашыў апярэдзіць Радзівіла і, прайшоўшы імклівым маршам 31 ліпеня 1649 года, атакаваў Радзівіла пад Лоєвам. Лоєв – сённяшні раённы цэнтр Гомельскай вобласці, старажытнае беларускае паселішча пры падзенні Сожа ў Днепр. Па археалагічных даных тут, на Замкавай гары, ўжо ў 10-11 стагоддзі існавала паселішча Драгавічоў. У 12 стагоддзі Лоєв з ваколіцай належаў да Чарнігаўскага княства, а ў 14-м непрыкметна, гэта значыць мірна, увайшоў Вялікае княства Літоўскае. У сярэдзіне 17 стагоддзя Лоєв – мястэчка, цэнтр староства Старадубскага павету Смаленскага ваяводства. На момант Лоєўскай бітвы Лоєв быў спалены часткова казакамі Падабайлы, а яшчэ раней – менавіта па прычыне прысутнасці недалёка варожай мяжы з маскоўскай дзяржавай, у Лоєве знаходзіўся драўляна-земляны замак. Пра Лоєўскую бітву, пра тое, дзе адбывалася, пра тое, якое месца займае ў нашай гісторыі, мы паразмаўляем са спецыялістам, кандыдатам гістарычных навук Станіславам Чаропкам. Спадар Станіслав, што это за месца, куды вы нас прывялі? Ну, вось гэта якраз ёсць то самае месца, дзе размяшчаўся вайсковы стан Януша Радзівіла, размяшчалася войска Вялікага княства Літоўскага, адкуда, па сутнасці, і пачалася гэтая бітва. Першы этап тут быў? Менавіта адсюль, так, яна і пачалася. Чаму мы бачым сляды ўмацаванняў тут? Што тут было? Справа ў тым, што тут, калі Радзівіл даведаўся аб тым, што падыходзіць казакі, ён прыпыніў свой шлях на Кіеў і пачаў вельмі хутка акапвацца. Таму от мы і бачым тут валы, якія былі свой час умацаваннямі. Зараз, конечно, цяжка ў гэтым лесе убачыць гэтае умацаванне, але ў 1649 годзе тут было поле. Як тут адбывалася бітва? 31 ліпеня раніцой казакі Крычэўскага нечакана атакавалі вот гэты лагер. Тут было каля 3000 жаўнераў нашых. Так, каля 3-3,5 максімум. Чаму? Таму што 30 числа 800 жаўнераў было накіравана на ўзмацненне Рэчыцы. Ад Радзівіла. Ад Радзівіла з гэтага лагера. І больш 1000-1200 на чале з Камароўскім было накіравана на Брагін, на пошукі вот якраз гэтай арміі. Всього было 6 тысяч, тут засталося 3. А казакоў было колькі, якія наступалі? Ну, розныя падлікі, конечно, тут ёсць, но іх было не менш, чым 20 тысяч. Прафесійных з іх, дарэчы, было таксама вельмі шмат. Гэта не менш 7 тысяч казакоў прафесійных. Астатні... І тут 3 тысячі прафесійных жаўнераў. А тут 3 тысячі прафесійных жаўнераў. І як яны тут сутыкнуліся? Гэта было, конечно, жорсткае сутыкненне. Казакі нападалі ў пешым строі ці конна? Не, нападзенне было коннае. Коннае, таму што пяхота Крычэўская, яна адстала. Крычэўскі насуперак волі старшыны вырашыў атакаваць так знянацку нечакана, і таму тылы пяхота казацкая адстала. Ён не спадзяваўся, што Радзівіл ўжо акапаўся? Так, ён спадзяваўся менавіта на нечаканасць. Ну, пэўны элемент нечаканасці ўсё-ткі быў. І чым эта сутычка закончылася першая? Гэты лагер здолеў стрымаць націск казакаў. З Брагіна вярнуўся атрад Камароўска, які, пачуўшы гукі бою, прыспешыў і нанёс удар казакам з тылу. І гэта ўратавала лагер? Па сутнасці, так. Мы адышлі 400 метраў прыблізна ад стану Радзівіла, у тое месца, дзе хіба і адбылося першае сутыкненне казакаў з арміяй, з жаўнерамі Радзівіла. Так, от менавіта тут і адбылася першае баявое сутыкненне. Кавалерія? Кавалерія і
а з іншого боку піхота і так само кавалерія. З того боку йшло наступлення казацького війська, а цюль з лагера видвинулася піхота ВКЛ, ну і затем на допомогу кавалерія. Тобто Кричевському не вдалося використати фактор нечеканості? Не вдалося абсолютно. Розвідка Радзивіла була добре? Так, вельми добре. І як ця сутичка ще раз відбувалася? Ось тут знаходився такий млинок невеликий, її одразу ж зайняла піхота армії ВКЛ. Це млин на речці? Так, млин на речці невеличкий. І оттуль вони активно оборонялися. Огнєвий контакт такий був. Ось. А отсюль вийшло вже непосередньо підрозділення армії ВКЛ. Ну і треба, ми розмовляли, звернути увагу, що у Радзивіла були професійні жовніри, які обходилися з мушкетом вельми професійно. Це складано його наладувати, прицелитися. Це займало час, це була кваліфікація. Безумовно. Вони трималися вельми організовано, вони одразу розшихтувалися, стали як потрібно. У той час, як казаки, вони все-таки летіли, як могли хуче ударити. І їх зустріли залпами. І їх зустріли залпами. І серед тих казаків професіоналів було мало. Були показачі на селяні. Були вже більш-менш підрихтовані з київського полка, але вельми шмат було селян. От і це от якраз рішаючу роль хіба згуляло. Особливість цієї битви якраз заключається у тим, що перший удар наносили не селяні, як це було звичайно, а казаки стали ззаду, а наоборот, казаки ударили першими, і селяні у наступному окажуться без удалого керівництва. Після першої жорсткої сутички каля стана Радзивіла була проблема у наших військ те, що на тим боку був Подобайло своїми казаками. Як далі розвивалася подія? Так, саправди, там стояло каля 10 тисяч казаків Подобайли. І як тільки вони почули ніякі вибухи, стріли, Подобайло, некоторий час марудив, але потім вирішив зробити виведку боєм. І почалося переброска сюди каля 3 тисяч чоловік. Не всіх послав сюди? Не всіх. І це наших врятувало хіба? Дало можливість частки нашого війська подвести до цього берега і скинути казаків назад у воду. Була така страшна сеча, вдалося їх скинути. Засталася тільки невелика заслона на той випадок, коли раптом ще щось буде. А основна маса пішла на південь, до урочища розгрому, блокувати Кричевського. У цей час з заходу, з повднього заходу підходила піхота Кричевського. Яка відстала від кавалерії. Яка відстала. І от цим військом, яке тут стояли, довелося ще по дорозі розгромити піхоту. І тільки після вони підійшли до лагеря Кричевського. Але піхота це вже було основним селянство, дрено озброєне. Переважно так. Кричевського вдалося оточити, наскільки це можливо, бо там болотиста місцевість. Некілька разів предприймали штурм. Казаки, вони там склали барикади з трупів коней, людей. Ось оборонялися як могли, до вечора не здолали утриматися, а вночі тяжком зійшли, покинувши поранених, у тим ліку і самого Кричевського. Командира Кричевського, який помер у лагері Радзивіла. Що тичить Подобайла, то він як стояв там, залишився стояти, і у стратегічному плані це було вірно. Чому? Тому що Радзивіл далі вже йти не мог. Страти були достатньо серйозні, його сталося 2-3 тисячі чоловік, у Подобайли там ще було 1005 мінімум, і таким чином Заблокировали. Так, все залишилося якби статус-кво. А яке значення ввогулі Тиловської битви в той казацько-селянській війні, казацько-польській війні, українсько-польській війні? Кричевський перемог у тим плані, що він здолів спинити натиск на південь, на Київ. Але з іншого боку перемог Радзивіл. Чому? Тому що він не дав можливості Кричевському пройти на територію Сходньої і Центральної Білорусі, бо у Кричевського задачі були велізарніші. І не тільки повстримати Радзивіла, але підняти війну так. На всій Білорусі. Говорка йшла менавіта об тим, як підняти Полесся, підняти Подніпров'я, потім з виходом на Мінськ. У білоруській історіографії оцінка Лоєвської битви залежить від патріотичної позиції автора. Офіційне, це значить проросійські автори, завучено повторяють стару совєтську тезу про антифеодальну визвольну війну білоруського селянства і городжанів при підтримці українських казаків. Саправди, частка біднішого селянства і городського плебсу долучилася до українських військ. Але відомо не менш фактів, коли білоруські селяни і городжани змагалися супроть казаків і допомагали війську Радзивіла. З пункту гледження білоруського історика, білоруської рації стану, казаки Хмельницького приходили на нашу землю як окупанти, союзники московітів. Вони нищили наші городи і вьоски, рабували, забивали білорусов і спробували долучити до своєї держави
ладный кавалок белорусской земли. Не треба бояться, что белорусская оценка казацких походов в Беларусь посварит нас с братами-украинцами. Не обмеркуем, домуемся. Але каб пачаць дамаўляцца, набліжаць свае пазіцыі, трэба абазначыць уласную пазіцыю, займець уласны погляд. Маім браткам-беларусам і гісторыкам у тым ліку належыць памятаць, што ва ўсім свеце шануюць толькі тых, хто ўмее бараніць сваё.